Zoo siab rov qab los ntsib nej na txhua leej txhua tus huv tib si. Hnub no kuv yuav los muab Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Proverbs tshooj 24 nqe 17 mus rau 18 ntawd hais li no hais tias, Rejoice not when your enemy falls, and let not your heart be glad when he stumbles. Nej tsis txhob txaus siab los yog zoo siab, txhob hnyos, txhob thuam thaum nej tus yeeb ncuab raug teeb meem. Nqe 18, Lest the Lord see it, and it displease him, and he turn away his wrath from him. Yog thaum Vajtswv pom hais tias koj thuam thiab koj txaus siab, koj zoo siab vim koj tus yeeb ncuab raug teeb meem, ces Vajtswv yuav rho tej teeb meem ntawd tawm ntawm koj tus yeeb ncuab. Paj lug yog sau los ntawm Vaj ntxwv Xalumoos. Vaj ntxwv Xalumoos yog ib tug vaj ntxwv uas ntse kawg nkaus nyob rau lub xab maim ntawd, vim Vajtswv noog nws hais tias nws ntshaw yam dab tsi tshaj plaws. Vaj ntxwv Xalumoos teb rau Vajtswv hais tias nws ntshaw txoj kev txawj ntse, ntshaw kom nws muaj nyiaj nplua nuj. Mas yog li ntawd Vajtswv thiaj li bless thiab foom koob hmoov rau nws, nws thiaj li muaj lub neej zoo li ntawd. Vaj ntxwv Xalumoos, nws yog ib tug tib neeg ntse tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no, lub xab maim uas nws nyob ntawd na. Tej vaj ntxwv uas nyob tej teb chaws deb deb lawv tseem tuaj kawm ntawm nws, tuaj nrog nws tham kom tau nws lub tswv yim. Vaj ntxwv Xalumoos yog ib tug txawj txawj hais paj lug. Paj lug ces ntawm peb Hmoob ces txhais hais tias txhiaj txhais no na. Koj hais lus nws mus nws ib seem tab sis lub ntsiab nws lawm nws ib seem. Ib tsoom kwv tij sawv daws, cov ntseeg thiab cov tsis tau ntseeg Vajtswv, kuv hais li no rau nej. Kuv niam kuv txiv ib txwm txawm qhia kuv thaum kuv tseem yau yau, mas lawv qhia li no hais tias, thaum koj pom ib tug me nyuam ruam, koj pom tej tib neeg ceg tawv, tej tes tej taw tsis zoo, tej tib neeg xiam hoob qhab, nej txhob qog lawv, txhob thuam, txhob saib tsis taus cov tib neeg zoo li no. Yog thaum nej thuam nej saib tsis taus cov tib neeg zoo li no, ces lwm hnub koj yuav yug tau ib tug zoo li ntawd. Yus niam yus txiv lawv qhia li no rau yus, thiab nyob rau hauv peb Hmoob ces yeej ib txwm muaj zoo li no, yeej tshwm sim, yus yeej ib txwm pom dua los zoo li no tiag tiag na. Vajtswv txoj lus hnub no mas peb nyuam qhuav nyeem tag li no hais tias koj tsis txhob zoo siab, txaus siab rau koj tus yeeb ncuab thaum lawv raug teeb meem. Yeeb ncuab ces txhais tau hais tias koj thiab tus tib neeg ntawd neb tsis sib haum lawm, neb tsis muaj uas kev agreement, neb yeej tsis yog phooj ywg, neb yeej yog yeeb ncuab tiag tiag. Mas yog thaum koj pom koj tus yeeb ncuab nws qaug los yog nws lub neej raug teeb meem, koj txhob luag, txhob thuam, txhob hnyos. Yog hais tias koj thuam thiab koj hnyos, yog Vajtswv pom ces Vajtswv yuav tsis txaus siab rau koj, ces Vajtswv yuav thau tej teeb meem ntawm koj tus yeeb ncuab ntawd tawm ntawm nws lub neej no na. Mas ib tsoom kwv tij, peb ua ib leej tib neeg nyob, kuv xav kom nej ua lub siab dawb siab zoo, xav kom nej coj lub siab tus, es txhob thuam nej tus yeeb ncuab na. Koj txhob qog, koj txhob ua zoo siab, txhob txaus siab. Koj ua yam zoo li ntawd ces yam zoo li ntawd yeej tig rov qab los rau koj. Peb ua neej, Vaj Lug Kub hais tias koj txhob txhawj txog tag kis, vim tag kis nws yuav muaj nws kev txhawj txaus rau koj lawm no na. Mas yog li no peb ua neej mas txhua leej txhua tus txawm yog koj tus yeeb ncuab, koj tus ntseeg, tus tsis ntseeg, los peb txhua leej txhua tus yeej muaj txoj kev nyuaj siab nyob rau lub ntiaj teb no. Ib leeg yeej raug ib zaug, txhua leej txhua tus yeej khiav tsis dim txoj kev uas raug teeb meem nyob rau lub ntiaj teb no na kwv tij na. Hnub peb tsis raug teeb meem ces yog hnub peb mus nrog Vajtswv nyob es peb nyob ntawm nws lub xub ntiag lawm xwb peb thiaj li yuav tsis ntsib teeb meem. Mas yog li no thaum ib tug tib neeg koj pom hais tias koj thiab nws neb muaj txoj kev sib ntxub ntxaug, koj txhob thuam nws, txhob hnyos. Kuv lub neej kuv tau kawm ntau yam los txog rau niaj hnub nim no li no hais tias, yog thaum kuv ib tug yeeb ncuab los yog ib tug tib neeg lawv raug teeb meem lawm, yus tsuas muaj thov Vajtswv pab lawv thiab thov Vajtswv txhawb lawv xwb. Txawm tus tib neeg koj thiab nws tsis sib haum npaum li cas los thov kom koj ua haum Vajtswv lub siab. Qhov koj ua haum Vajtswv lub siab ntawd yog koj thov Vajtswv pab kom nws dim ntawm nws txoj kev raug ntawd xwb. Peb tus Tswv Yexus nws ua ib qho example rau peb kawm. Thaum nws cov yeeb ncuab muab nws dai saum ntoo khaub lig, nws yeej tsis cem lawv ib los, nws yeej tsis thuam lawv ib los li. Lawv txawm thuam nws thiab luag nws npaum li cas los nws yeej tsis thuam lawv ib los, nws tsuas thov Vajtswv zam txim rau lawv xwb vim lawv tsis paub qhov lawv ua. Yog koj yog ib tug ntseeg lawm, this is what you need to do, Christ-like. Peb yuav tsum raws peb tus Tswv Yexus tus hneev taw na kwv tij na. Thaum ib leej tus twg koj tsis nyiam los yog nws tsis nyiam koj, nws raug teeb meem lawm, koj cia li thov Vajtswv pab nws xwb. Thov Vajtswv kom Vajtswv foom koob hmoov rau nws, thov Vajtswv kom nws dim ntawm txoj kev uas ntsib teeb meem ntawd xwb na kwv tij. Qhov ntawm no thiaj li haum Vajtswv lub siab. Qhov ntawm no thiaj li tsim nyog koj mus nyob rau saum Vajtswv lub teb chaws. Mas yog li ntawd hnub no ib tsoom kwv tij, txawm koj ntseeg Vajtswv thiab tsis tau ntseeg los do the right thing, ua yam uas yog thiab zoo. Koj txhob ua yam uas nws tsis zoo rau koj. Nco ntsoov hais tias koj tau luag thiab tau thuam tau hnyom ib leej twg lawm, qhov ntawm no thov Vajtswv zam txim rau koj. Koj yuav tsum los thov Vajtswv zam txim rau koj, vim rau qhov yog koj tsis thov Vajtswv zam txim ces qhov no yeej tig rov qab los raug koj xwb, rau qhov tag kis nws yeej muaj nws kev nyuaj siab txaus nkaus rau tag kis lawm. Es niaj hnub thov Vajtswv pab koj tus kheej na ib tsoom kwv tij, kom peb ua tau ib tug tib neeg zoo kawg nkaus rau Vajtswv lub teb chaws. Es kuv muab Vajtswv txoj lus li no coj los txhawb nej lub zog xwb. God bless. Have a nice day.